Yangtso mah yangtso. Master ning sawa tsü. Hiba he, nührü master ning hi sawa. Aning yo. Ha. Ha hi. Sawa aning hi. Mümüdheo. Mümüdheo. Müyocho mah anyünü. Yo müyo anyünü. Khangnü rünü chichoba. Nührü khüdu yamsu. VBS liba tsü mütsaro. Tsü mütsa. Ha, day 2 yo, nührü khiko mah khiko nung. Day 2 yo khi tungo. Lümki. Day 2, lümki yo, abi de masi yo, zero ko, yo de la, zero apüm de, abi de ni de. Ningse khi siba yareba manga ara thareke. San. Very good. Lümke yu, day 2 yo khi tu. Very good. Pam, pam. Nührü apüm khüdu yamsu. Day 1 yo khi tu, lümke yu. Pam, pam, pam. VBS karo da cheni ni ni ko. Sa. Nührü miss ni so. Ha, tsü. Anyü tsü mütsaro. Tsü shika müshikaro. Khangnü khüdu yamsu. Day cheni yo kümükoro, day 3 yo. Lümke yu, khi tu. Pam, pam, pam. Nührü künyang mah künyang? Yonü, tase nü yonü. Nührü künyang mah künyang? Tsü mütsa? VBS roba nü nyümong khüdu yo. VBS liba tsü mütsaro. Nührü miss ni so tsü? Ha, khangla tsü? Anyü tsü mütsaro. Khangnü apüm yamsu. Day 1, 2, day 1, 2, 3 dashi khi tu. Day 1 yo ko khi. Nyang ya tsa. Mütsa. Künyang mükünyang. VBS liba tsa mütsa ro. Liba tsa wa mü liba tsa wa. Miss ni sawa tsa. Miss Yamina. Ka amung atsa ni sawa. Sir Ayoti. Anya mütsa. Tsale. VBS kyoro ba chanye hile nyimung khatiyo. Sangba. Tsa ni nyicho ba nyicho yaro. A de wa nyo ki timo. Nührü mükünyang o. Künyang le. Tsa mütsa. Tsa mütsa. VBS liba tsa, mü liba tsa o. Liba tsa wa. Miss ni sawa hi. Ha tsa. Anya tsa mütsa ro. Anya ne suyo ba nyiche ba nyiche ro. VBS khyaba hi nyimung khati ro yaro. Ha, akhudiba nyimung yoki lümkeyo. Day one. Day one, lümkeyo. Atside yongsa Abüdongba yangchiro. Amichahba, atsudhriba, ko ihsa liro. Arühnü, ite yochide. Eat banana, eat, eat banana. Go, bananas, go, go, bananas, go, bananas, go, go, bananas, go, bananas, go, go, bananas, go, bananas, go, go, bananas. Banana, chop, banana, chop, chop, banana, chop, banana, chop, banana, shake, banana, shake, shake, banana, shake, banana, shake, shake, banana. Eat, eat, banana, eat, banana, eat, eat, banana. Ready? Ready? One, two, one, two, three, go! Alimih atsa yonü chiko, nünü tulako. Ready? Ihsanü one, two, three kihchenung na. Chalo. One, two, one, two, three, go. Künyangre, nührü mükünyang. Te tsuba künyangre. Okay, sir, liri linü ati, yo chorui. So mo i mela, nührü khyang mithai hi nung cho. Tane so mo i müyang tsuko yeba sünü. Azikyah du hiroko. Ko so mo la tsang tu yang tsuko tali ko atu hironung bai. Ko itinü khürü tsü müthi chanung. Tsünye lala sir khyang boundary jüko lile. Ko hütsüba boundary la ni cross müthsanung. Jesus and me. Nührü hüti dire lirnü, nührü yo class, nührü yo boundary jünü lile hütsüba. Jesus and me. Jisu ko i hütsü class te du. Ihsa chodaba linung, hütsüko aparütinü, yanglilanü, tsanü, kongba, jünirü kihchire. Okay, Jesus and me, Jisu ko i class asang e, section tharo, section A B, section A B class tharo thsanung. Hütsüko, bekhyah mübikonü, ihsanü, Jesus and me, one lanü, section A B. Hütsü arühnü. Tsünye, nyichochoba, lasih yu, lümkhi yu. Kola lasih yu choi, tsünye la lümkhi yu, Jesus and me yo. One, lümkhi yu, arühnü kuronü khinung, section A or section B. Two, three. thsanung. Akidang thsanung, nührü yo day wise, palu palu yo class, nührü khyang review thsare. Tsü nührü thsako lirü, desü thali atsauba tsü, sürü nyingnü liro, la mükü nührü nohlüm khyünü nyichonungba tsü nührü te kihchire. Thalinü tsingdhire, mükünyao. Te choba künyangre chorü. VBS. Okay, nührü apüm Tsingrangba-nü müwajüng baso.